Ayan na po si EJ! Yan na po, yan na po! Ay, umarang si Joshua! Ayan na, ang galing! Nilaktawan, yan po si Omar, nakaputi. Ayan na, tumalon si Joshua, na ito black. Ayan na, yan na po! Oh, magaling yun! Ayan si Omar, magmamanual yan, na po! Panoorin nyo! Oh, Angel Fly! Ayan si EJ! Oh, nito black! Oh, galing! Lal, ang kita nun. Naiguro na. Woo! Split pa yapo. Oh, tata ni EJ. Oh, champion! Champion! Ay! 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 Ano? Panbox. Bugs. Galing. Yeah. Si Joshua. Joshua Guuyong. Ayan na po. Oh, kita nyo ba parang kalapate? Kalapate sa San Fernando. Oh. Yeah! Ooh, what the man?